Bharatni jotoni slai kotor terni bisingo kaisa kotor ter wngkha Diwali. Dhanteras no twiwi Diwali ter songkhajago. A ter salnwi saltham romwi tongo. Satai kwlaio kwtwi bai ter palaijago. Aboni bagwino Diwalini jorao kwbang khe kwtwi tei chamung swnamjago. Aboni bagwi Diwalino kitingwi Koktisalo Gandachara Administration tang bedekni bwkhaktwi hodani bwkhaktwi samung bwtang yago naharjakha. A salo administration tang bedekni samung khlainairok Gandachara sakamnogo bemar wngjak lukurok tei sak naikolnai tei besorkari samung khlainairokni bisingtwi kwtwi phol bagwi rwjakha. Aboni ulo Gandachara sub jail ni tongnairokno bo kwtwi phol nwngjaknai twi bagwi rwkha. Aro phai manjak phaikha MDC Bhumikananda Reang, Gandachara bwkhasteni police naikolnai Bappi Debbarma, Gandachara thanani second officer Moni Rishi Das, sub inspector Kajal Debnath, hoda naikolnai Aditya Sarkar, Gopal Sarkar, Gandachara Merchant Association ni tangphang Tarun Debnath akosong. আজকে আমরা শুভ দীপাবলি উপলক্ষে আমরা গন্ডাছড়া জেল, হসপিটাল এবং শহীদদের বাড়ি, তাদের কাছেও আমরা যাব। আমাদের সঙ্গে মাননীয় এমডিসি সাহেব আছেন, এলাকার গণ্যমান্য ব্যক্তিগণ আছেন। তো তাদেরকে মিষ্টি বিতরণ এবং শুভেচ্ছা জানানো, এই উপলক্ষে আমরা এখানে আজকে কিছু মিষ্টি বিতরণ করেছি, তাদের সঙ্গে মত বিনিময় করেছি, এটাই। Bureau Report, Kokkhorang.